E ta un berguensa, e ta un falta di respet na Parlamento, pero un falta di respet na nos Constitucion, cu ta e ley di mas halto cu ta regula hopi cosnan aki na Aruba. Dus e ta hopi tristo cu nos un minister ta opta pa no contesta y hasta a simplifica pa e contesta tres pregunta y e no por contesta esakinan. Ya, dus minister ta dicidi structuralmente, conscientemente pa bay contra di nos Constitucion. Y esaki nos ta wak tambe, bo ta wak, y danki Dios cu Raad van Sta, Raad van Advies a saca un conseho pa loke ta trata e Rijkswet Hoffa, caminda cu articulo 38 ta bay rechtstreeks contra nos Constitucion. Ta mesun gobierno aki ke men structuralmente, conscientemente ta keda falta respet na nos Constitucion. Y mas ainda, minister ta sali informa nos na Parlamento cu no worry, no worry, mi no ta contesta e preguntanan ey den sala di Parlamento. Basa riba nos Constitucion y nos Reglamento di Orde di Parlamento. E ta dicidi cu ta bay contesta e preguntanan aki den un lar, den un caso di lar. Pasobra algun miembronan di oposicion a haci uso di e lop pa entrega un caso na lar pa minister por contesta. Mundo riba su cabes. Un minister ta gewoon burla, ta gewoon falta di respet y no ta atene su mes na su Constitucion di pais Aruba. Pues ami ta bisa, na spañol nan ta bisa algo asina aki, el que nada debe, nada teme. Ke men minister, por fabor, sali contesta e preguntanan aki ora bo ta cla. Pero el que nada debe, nada teme. Corda esey, señora minister. Anto, e ta increibel ayera pasobra ora cu nos a pensa cu nos presidente di Parlamento, señor Marlon Sneek, si ta mantene su mes na reglanan di Reglamento di Ordo di Parlamento, cu ta mantene su mes na Constitucion, pa por pone un poco mas presion pa minister por bin reunion, pero pa por contesta pregunta, pasobra esey ta nos derecho, esey ta nos instrumento pa controla pa abo pueblo. Esey nos instrumento pa controla pa abo, pasobra ta abo a pone nos unda nos ta awe cu ta den Parlamento. Esey ta un di nos instrumentonan pa haci pregunta. Anto, ora cu nos a kere cu señor presidente, cu ta mester ta neutral, mester ta imparcial, e a tuma e decision pa purba proteha e minister, schors e reunion te proximo aviso. Unda nos ta bay? Unda nos ta bay cu nos estado di derecho? Unda nos ta bay cu nos democracia? E cosnan aki no ta bon. Anto, den un den un forma di di bo por bisa di cobardia y sin motibo valido, el a opta pa schors e reunion aki. Ya, anto den e seis lunanan cu a pasa, ami, pasobra mi tin seis luna awor aki den Parlamento, ami como un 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 parlamentario nobato, ma siña masha lié mes ta kico ta stempel Parlament. Paso e forma con nos ta anda aki ta stempel Parlament ta. Anto e con aki no por, shona, e con aki no por. P'esey awe a nos a sali bisa, bo sa kico, e con aki no ta bon, nos tin cu denuncia cu nos no por sigui asina aki den un estado di derecho. Y e ta parce cu presidente di Parlamento, atrobe no, e ta parce cu presidente di Parlamento no tin wesi lomba, haña un yamada na cocolishi, pasobra e ta wak cu, ey, cos ta bayendo zuid, ey, schors e reunion tot nader orde. Schors e cos ki pasobra ta mescos cu ora cu bo tin un boxdo den ring, anto bo ta wak e ta come sla, anto e ora ta core tira serbeta blanco pa stop e pelea pasobra e cos ta bayendo malo. Pues bo sa, miembronan di prensa, mi ta lag'é te kinan pa awe. Ta hopi tristo kiko ta pasando den un estado di derecho. Ta nos deber como parlamentarionan pa nos por cuestiona, pa nos por controla gobierno y e ta kita nos e oportunidad y minister structuralmente, den un forma sistematicamente ta keda sin duna contesta. Y esaki ta algo hopi grave den nos atrobe, den nos derecho, den nos estado di derecho.